Bogi vinaka edaidai. Ni toka dra veiqaravi Samu turaga tani qo. Iko Samu digitaki. E, da vakavinavinaka vakalevu nikua sa siga Vakaraubuka tale tu. Qori. Kila e vuqa sara vei keda. Io. Eda goleva na veisoqo. Yes. Vakatale kina so na sota vakavuvale. Io. Ka vakatale kina na noda dau vaka na kava barrel. Qori. E vakayacori. Dau gole tu kina vakavuvale. Io. Ena siga vinaka edaidai. Ia. Keirau sega vakadua ni via ceguoca. Io. Na veiwekani rua qoka. Na neirau vakamarautaki kemuni tiko ga ena veibogi kece sara. Ka vakabibi na kena kau tiko mai vakavoleka vei keda na noda sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula mada Samu digitaki. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, na veivanua kece sara ni soso yaqona. Au ni soso yaqona voli kina. Qori. Na vakabula tale tiko ga ni vei kemuni kece ga na dau vata voli mai vanua tani, vakacagau tale tiko mai qori soso yaqona. Ka vakatale kina na qaravi tavi, na kitava kemuni tale tiko ga ni na wekada ni dau vata voli mai na noda vanua. Qori. Ena veikorokoro, ena veiyanuyanu, ena colo, na veitaudaku ni tauni. Io. Vakatale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai vale. E, digitaki. O iko sa votai ira tu ga qori qori. Vakacava votai ira mada na tinada kei ira kece na gone yalewa. Qori. Era kukaring tiko ena gauna sara ga qoka. Ia, vei kemuni kece sara na vasaga tiko na veivale koro ni noda vanua. So beka se ra dadavu tu beka se vakasamataki tu ga cava me vakayakavi. Sa lai voli beka mai na madrai me gunu titaki baleta ni batabata tiko na draki. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni veisemati ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na ilala ni sarasara live tu mai ena noda live, vei Mesula me Vua ni Cau, dou bula vinaka, na sere me qai votai ga vei rau noqu veitinani. O Nani se Ruci, Vua ni Cau kei Unaisi Vua ni Cau. Ia. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Vila me Bale na Yaca, dou bula vinaka, bula sema mai Melbourne, taugata ga mai Victoria. Sema tu mai kina ena bogi vinaka nikua. E vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi ni veiqaravi edaidai, sa tuvara tale tu ga qo ka e dua na sere vou. Ka da na vakavinavinaka vakalevu kina vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena vuku ni noda sere vou. Right. Ena bogi vinaka nikua, e? Ia, rogoca, vei kemuni kece na veiwekani sara live tiko mai, dua mai nomu likes. Io. Share-taka na live video qori ena vuku ni loloma. Right. Rogoca e loma a soli na noa. Io. Ena soli tale tiko ena siga Lotulevu tale. Lotulevu tale. Right. Mai oqoka. Rogoca, dua mai nomu likes. Share-taka na live video qori. Bale, kevaka ra via tara na Lotulevu macala mai, sa ra tekivu sara ga ni bogi sara nikua. Io. Right, right. Bogi nikua, ko tale qai vakawelewele. Bogi sara nikua mo sa tekivu tiko. Rogoca, rogoca, rogoca. Kua ni calata. Viti FM Sere Vou. E kauta yani vei kemuni o Bounty Rum. Taste the spirit of Fiji. E, na daru sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, me vaka ni sa laki sivi keda na 8 ena 20 na miniti ena nomuni sala ni kaburaki oka na Viti FM, e? Ia, vakabula vei ira na sema tiko mai, ia Samu digitaki kei ira kece na dau nanamaki voli mai ena vuku ni noda sere vou kei Bounty, right, Taste the Spirit of Fiji ena bogi vinaka nikua. Ia, na bula tale vei Vila me Bale na Yaca, dou bula vinaka, Vuna Vakabua, drau bula vinaka, vata kina vei Tialu Seni Dawadawa. Ia. Drau bula vinaka, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Vata kina na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada. Au ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi tavi, au ni yadra voli kina. Rauta Dusian Ajito, cola vina. Hey, Kaza, cola vinaka Kaza. Na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada, au ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni soso yaqona, bogi ni veinanumi tu vei keda, bogi tini Vakaraubuka, bogi toka na mona veigoleyaki toka na vuku ni soso yaqona. Na vakatale kina vei kemuni kece tale ga na wekada, au ni dau vata voli mai vale. Ena bogi vinaka edaidai, e. Rogoca na vanua levu o Switzerland, vakabula tale kina vei marama kai Mita Signa. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, ka vakatale kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai qori ena Nuita Place, Waimaqera mai Taveuni. O ratou na vuvale nei marama kai Mita Signa. Vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM itokani. Right. Ena bogi vinaka edaidai, e? Io. Ia, vei kemuni na veiwekani, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Rogoci tale kina italanoa ni sere mai vei ratou na noda matasere ena bogi vinaka nikua. O ratou na Cagi Cowiri kei Aotea. Cagi Cowiri kei Aotea, na matasere qo ka vei kemuni na veiwekani sa vuqa sara tiko na ratou sere e tiko ena vatavata ni YouTube. Right. Ka vuqa tale na ratou sere sa vakatagitaki tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. Ni talanoa ni sere mai vei ratou na Cagi Cowiri kei Aotea, na yaca ni sere Sota Tawa Lokuci. Oi. Vei kemuni na itokani dau ni sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook page. Vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai qoka na italanoa ni sere Sota Tawa Lokuci. Na sere qoka italanoa ni dua na gone ni Kadavu. Na cauravou ni Kadavu qoka laki A veiqaravi vakacakacaka vakadaunimatai. Daunimatai na taravale. Oti qai laki tara koronivuli sara o koya i Naitasiri. Nona gole Naitasiri na cauravou ni Kadavu qoka e se tu donu sara tu ga. E se bera tale tu ga ni va girlfriend. E se single sara tu ga. Gole koya i Naitasiri, a rau qai mani sota kina kei dua na gone yalewa ni Natavea. Ena koronivuli a laki veiqaravi voli kina se na cakacaka vakamatavuli kina na cauravou qoka. Sa mani bucini sara kina dua na veiwekani vou. E yacova sara ni rau sa laki bucini tu na nodrau veiwekani, kamikamica cake na nodrau veiwekani, me vaka ni dau matai toka o boy, oti na tukituki ni siga, mani gole mai, rau mai sota kei na nona daulomani. Kila sa mutakitaki qai dua na veivakurabuitaki levu qai yaco ena nodrau veidomoni na rua qoka. Na bulabula kei na kamikamica na nodrau veidomoni yaco sara ga kina me sa laki voro sara ga kina. I kea nona waqa ni dodomo na cauravou koya single tu yani qoka. Me vaka ni vakaraitaka na cauravou qoka ni Kadavu qoka e single tu yani. Nona yaco yani ena koro qoka o, ena koronivuli qoka o mai Naitasiri. Sotava kina gone yalewa ni Natavea qoka. E voro laka vakadua na gone yalewa ni Natavea qoka na nona waqa ni single ka kauta tu yani. Oti mani kerea kina o koya vei na tavalena, vei Mesa. Vei na tavalena, e? Kerea koya vei na tavalena me sa vulica mada e dua na kena sere, ka sa mani yaco ni nona sere. Sota Tawa Lokuci. E sega ni vakabauta o koya ni laki voroki mai na koronivuli mai Naitasiri na nona kato ni single. Ia, sa vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Eda na sarava live tale ga na nodra italanoa ni sere mai vei iratou na Cagi Cowiri kei Ayotea. sa tavalequ, ni mai vulici tu a kemu sere. Vakananumi tu ni sota, tawa lokuci dina sara. Ni moce isa tavalequ, o loma e tawa yalani, viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Ni moce isa tavalequ, o loma e tawa yalani, viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Viriyawa tu ko totoya, oya. Io, toka oti e domo ni sere mai vei iratou na Cagi Cawiri kei Awatea. Io. Ena bogi vinaka nikua, ena loma ni waqa levu qo ka na MV Bogi kei iko. Correct. Nuitaki ni da marautaka sara na italanoa ni sere kei na sere ena bogi vinaka edaidai. Rogoca dua nomu likes, share taka na live video qori. Ena bogi vinaka edaidai, na vanua loma ena soli tiko yani. Correct. Ena Siga Lotulevu ka tu mai. Ni toka dua na veiqaravi, Samu Turaga Tani qoka. Qo Samu Digitaki. Namaka mai na taro. Kadua. Vinaka vakalevu sara Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Right. Vuku nomuni veitokoni.